Tiep thon ka keunoe sithon lhèe goe peuet goe. Kadang-kadang. Ah, rumoh keunoe apa? Rumoh apa? Rumoh. Oh, beutôi. Oh. Rumoh. Oh, rumoh, peurumoh. Peurumoh. Ah, rumoh nyan. Lagèe rumoh lôn sangka. Tapi rumoh Pak Romi tapi. Sidroe nyoe na neujak, meunyoe droe hana woe-woe inan, bu pre. Meunyoe ikheun na kolam renang, bu. Kon nyan. Nyan kon kolam renang, meunoe-meunoe nyan rumoh Pak jih, rumoh Pak Bupati nyan. Eh, di luwa eungkôt nyan, bèk nak manoe keunan, ikat lé eungkôt. Ayo, biar na kolam tu, ureueng jih kolam tu. Ah, jeuet. Jadi, nyang keu meunan, peue nan droeneuh, peue nan droeneuh? Lôn, Pak Benteng. Lagak. Meunan keu Pak Romi kamoe tajak keunoe, nyang geuh nyan sabe sering. Nah, nyan duek keu nyoe. Walaupun eu lagèe nyan. Oh, nyoe kon atra beutôi lé kapai Romi. Ah, lagèe nyan. Bèk neukheun nyang geupoh nanti. Meunyoe geupoh lagèe meudeh droe han teumé raba abée. Beutôi laôt, tapoh nyan meureujeut sesama muslim harus tahargai. Hargai, walaupun nyan hi Rohingya, hana boleh. Peugah jeuet. Ya. Ha, meunyoe peugah tu, nyan hi Rohingya. Peugah jeuet. Kena jeuet. Kenapa? Haji, nyoe meunan mungkin meunoe ban. Tapi meunoe ban cepat aja. Ah, jeuet. Itu nyoe na watèe tu. Meunyoe na watèe tu dah nyan lom kita. Ah, nyang pasti kan, mudah-mudahan tameulakèe, Mualem ngon Dek Fad bandua geubeujeuet keu gubernur. Haji nyoe cit ka jeuet. Neupreh ilèe. Insya Allah lé karena pura kheun pah kata kamoe ngaji. Neupreh ilèe. Tameulakèe Mualem ngon Dek Fad bandua geubeujeuet keu gubernur. Nyan nyang mungken. Soe peugah mungken? Ilôn han kutem mandua jeuet keu gubernur. Teuntèe beuna wakil jih lah. Ha, Dek Fad wakil. Wakil gubernur. Ha, gobnyan, lagèe geupeugah meunurot Pak Dewan bunoe. Ha. Ka leungkap. Ya. Muzakir Manaf nyoe ureueng paleng sabar, ku bak TikTok, bak Facebook, jiteunak abéh-abéh nyan slow mantong. Sabar. Seolah. Biasa. Ya. Iji bak kayèe meunyoe kakong barangkapeue ipot harubah lé. Oh, beuna. Ya, betul. Meunyoe bak kayèe kakong, tôm nyan mantong goyang-goyang, nyan bak trieng tibak, nyan kira harubah keudroe. Betul. Bagaimana? Ulam upama jih lagèe geupeugah bunoe lom. Memang Mualem nyoe ureueng bangai peugah. Ha, Mat. Ya, peugah. Ya, peugah. Karena kena han trok ileumèe gèt nyan, bangai. Iri jih. Awak nyan han trok ileumèe gèt Mualem gèt droeneuh. Meuseu ilôn kupeugah haba. Droeneuh ka neukheun keu lôn bangai. Ya. Padahai droeneuh meuseupôt dan teupeue kan? Ah, oh. Ah, kon lagèe nyan. Meunyoe kana Dek Fad di lam gobnyan saboh jalur, nyang wawasan tinggi. Ya. Ha, meunyoe Mualem ureueng ka lheueh duek dalam pemerintah Aceh. Betul. Meunyoe Dek Fad nyoe kan, hai kon tapujoe. Peue tapujoe, kan biasa. Ya, ya, ya. Cik ureueng ka dari ilôn cit cara aku nyan. Ya Allah. Cara apa ilôn kan? Keunoe ndak, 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 ndak. Jadi, Dek Fad nyoe kan ketua Demokrat, ketua apa nan, Gerindra di Aceh. Ah, lheueh nyan teuma Pak Prabowo ka presiden. Betul. Berarti gobnyan Pak Prabowo keu gobnyan lagèe aneuk. Dari Jakarta santai u Aceh. Oh, kon. Pamia santai hana. Hana mungkin Jakarta beuna rayeuk santai, jih santai keunoe. Tolonglah, nyan peugah haba, peugah haba beunyoe mantong. Bukan. Iban santai keunoe. Hana perlu peugah haba keunoe. Iya, betul. Parah.